Buenos días, papay. Muy buenos días, waway. Imaynallan, allillanchu, qhalillachu, kusisqallachu kakushanki? Cuentochata willaykuway. Ya, pero tapushkaykitaq, imaynataq kashanki, allillanchu manachu? Allillan kashani. Imataq sutiykiri? Vladi, Lisbon, Juanima Crispín. Ah, maymanta kanki? Andamaymanta kani. Andamaymantachu kanki? Ima yachaywasipitaq qan estudianki, waway? Andamayo. Andamayo. Allinmi, waway. Cuentochatachu yachayta munashanki? Arí. Imachamanta? Atuqmanta, huk'uchamanta. Ya, suwa huk'uchamanta, suwa atuqmantawan, riki? A ver, waway, willayusayki huk sumaq cuentochata, waway. Haqay unay tiempokunapiñas, waway, huk atuq, suwa atuq. Hillupuni atuqqa, waway, hillu, imapis paymanqa gustan, chaysi huk ch'isin horasta atuqqa puriyusqa, rayqasqa karan, waway. Rayqaymanta atuqqa khuyaytas puriyushasqa, chayllamansi huk machulachawan mamakuchawan tiyakusqaku, paypa wasinta haykurusqa rayqaymanta atuq. Hinaspas haykuruspa mashkakachakunsi, manasyá tarinchu imatapas, manas tarinchu. Hinaspas chayllamansi waway tarirusqa lawa mankata, sumaqsi mankacha munaycha allpa mankacha kasqa, chaychapis riki lawa kasqa. Chay lawata mikhunanpaqsi umanta winarun, dichutas umanta winarun manka ukhuman, qaqatas winarun umanta. Chaysi mankata ukhupi mikhushansi, mikhushansi lawataqa saksatas mikhushan, wiksanmansi wiñayushan. Chayllamansi riki huk'uchaqa k'uchichamanta qhawarqamantaq kutiruntaq, qhawarqamantaq kutiruntaq munaychallata suwak'uchaqa. Hinaspa nimun tapumun, wayqiy, wayqichay, compadre, compadre atuq, imanaqtintaq wayqiy qanri chay manka ukhuman umaykita winaruspari kashanki wayqiy? Ñansiya. Ay, manan wayqiy, mikhunachatan riki mikhukushani wayqicha, manan manka ukhuman umayta winaruspachu kashani wayqiy, nispasa kay atuqqa nin. Chayqa riki hurqumunsi umanta tukurus, manas lluqsinchu uman, manas atikunchu, chutansi yapamantawan chutamun, manas atikunchu. Chaysi nin riki huk'uchata, papay ñiñucha huk'ucha wayqichay, t'inkata apampusayki, t'inkata qupusayki wayqiy, k'aspita haywariramuway kaywan kay mankata p'anarunaypaq. Chaysi riki huk'uchaqa haywarimun pichanaq tullun ichhuchata, ankhina ichhuchata haywariramun waway. Chichawansi riki atuq umapi p'anan, manasá uyachinchu kay imatataq ichhuri yachinman riki, manas uyachinchu, mana mankata p'akinchu, astawan llakikuymantas atuq llakisqas atuq. Chaymantas nin riki, wayqichay papa, t'inkata qupusayki, t'inka, ama hinachu aywarimay rumita, qulluta rumita haywariramuway. Chaysi huk'uchaqa qubiq uchanta haywarin, qubiq uchanta haywarin. Chaywansi p'anaku uchachaqa ayninchallaya riki, chayqa manasá chaypis imananpaschu p'ana yanqapa. Chaysi riki atuqqa riki ni imata ruwayta atinchu, manas imata ruwayta atinchu. Chaysi riki nin, papay huk'ucha, huk'ucha, manachu rikuyachiwankiman mayñaqpin kashan tunawu, tunawuta rikurachiway. Hinaspa kay tunawuwan p'anarusqa umayta, tunawuman chaysi huk'uchaqa rikuy makinta llamiyachin atuqpata waway. Atuqpa makinta llamiyachin machulachaq umanman, kaypin kashan tunawu rumi, kayman p'anarquy nispa. Chaysi rikuqtan tukuy kallpawan fuertillawan ñasrika atuq p'anan mankata umanta chay machulaq umanman p'aq saraq manka p'akikun. Chaysi machulacha p'itayta yachamun, Jesús, María, José, Satanás, iman hayk'an kayta pasan. Machucha yaqaraqsi q'ipanpis kay kuka akullikusqanpis kunkanpiraqsi tajarusqa waway. Chaysi riki machucha p'itamun renegakunsi, iman kay, iman kay nispas mamakuchata hap'in, yaw supaypa llant'an warmi. Ima qhariwanmi engañarawanki? Pin karan mayqankaq waynayki maykankaq maqt'aykin hamuran chaymi khaynata nuqata maqachiwanki? Pin inkaykin waynakin hamun chaymi khaynata umaypi q'asuchanki mankawan mankawan kunan q'asuchiwanki manan kay qaynallachu kanqa nispas machula mamakuta phiñayukunsia. K'utuyunsi, phiñayukunsi, maqayunsi mamakuchata kay suwatuqpa kawsanpiya mamakucha pagayun. Hinaspas khuyayta mamakucha waqayuspas riki pagayun ki atuq huchasapaq kawsanpi waway. Chaypin chay cuentochanchis tukupun. Kay cuentochatan willarimuraykichis nuqapis qankunaman wayqiykuna, panaykuna kay cuentochakunata mast'arimushayku. Kay Ocongate distritomanta pacha hinantin ayllukunapi llaqtakunapi qhawariq wayqiykuna panaykuna. Muchísima gracias.